Моллюскалар диэн тугуй уонна Сахабыт сиригэр ханнык көрүҥнэрэ баарый? Моллюскалар диэн сымнаҕас эттээх, скелетэ суох харамайдар. Аан дойдуга 105 000 моллюска араас көрүҥэ баар эбит. Сахабыт сиригэр моллюска 23 көрүҥэ баара биллэр. Саамай тарҕаммыттара прудовиктар, катушкалар уонна двустворчатай моллюскалар буолаллар. Прудовиктар салгынынан тыыналлар, кинилэри күөл уонна үрэх кытыытыгар көрүөххэ сөп. Прудовиктар үүнээйи аһылыгын ордороллор, ол эрэн бактериялары, ууга түспүт сахсырҕалары, балык искэхтэрин эмиэ сииллэр. Катушка прудовик курдук гынан баран раковината диск формалаах. Кыһын катушка прудовик курдук сыылла сылдьыбат, раковинатыгар дириҥник киирэн уу анныгар ньамахха иһийэн сытар. Сайын сүрэҕэ мүнүүтэҕэ 25-тэ, 30-та тэбэр буоллаҕына, кыһын утуйа сытар катушка сүрэҕэ мүнүүтэҕэ 3-тэ, 4-тэ тэбэн ылар эбит. Двустворчатай моллюскалар мээнэ хамсамматтар, ууга эрэ сылдьаллар. Кинилэр икки раковинаттан тураллар, төбөлөрө суох, эттэрэ-сииннэрэ мантиянан бүрүллүбүт.